pembacaan ayat suci Al-Quran yang dilantunkan oleh Ibu Kati Mapiase, S.Ag., M.M. Ketika kita mendengar ayat suci dilantunkan, maka hati kita senantiasa mengingat akan kebesaran nilai dan tidak henti-hentinya kita melafazkan zikir untuk mengingat kekuasaannya. Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita akan dengarkan bersama khutbah nikah berupa nasihat perkawinan yang akan diantarkan langsung oleh Bapak Ustaz M. Arfi Amin, sekaligus menutup dengan doa. Dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah. Alena tomatoakki, tomatoanna botting makkunraiye. Yessoe nappitangngi tanra amufukenna, nappitangngi tanra sukkurukenna, nappitangngi tanra barakka ipaturungi ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu rigau engkata napatuda-tuda deceng ki lalenna iye baruga mabbarakkae untuk mappesabbingi angessangenna wijanna, yakni anakki Hardianti, Odding, sarjana keperawatan, nurse, master kesehatan, dengan Muhammad Safa Abdullah, sarjana keperawatan, nurse. Mamuare tomatoakki Odding S.Pd. dengan Doktoranda Hajjah Nur Aini Ahmad, rio rennunna insya Allah menjadi rahmat untuk kebahagiaan kedua mempelai dan kebahagiaan kita semuanya. Dan mamuare karesona to dua pajajianna ro bottingnge, insya Allah iwalai ki Puang Allah Ta'ala laleng addampeng, iwalai tama ki lalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Nennia mamuarei kedua mempelai yang kini sedang duduk di pelaminan ini, insya Allah diberi rahmat kebahagiaan, yakni mawaddah dan warahmah, isimpu-simpuang laleng pappedalle'na, nennia iringi wija tungke taung, sehingga insya Allah bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah, kemudian selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Bapak dan Ibu hadirin dan hadirat rahimakumullah, bottingnge, onnangnge akad nikahnya secara ijab dan kabul itu merupakan sudah perubahan status. Narekko buranewe tannyana kallolo, tannyana remaja, tannyana pemuda, tapi sudah berubah menjadi pemimpin keluarga, pendamping istri, dan pejuang untuk menafkahi keluarganya. Yang kedua, botting makkunraiye, bukan lagi seorang gadis, bukan lagi seorang remaja, bukan lagi ABG istilahnya, tapi sudah berubah menjadi ibu rumah tangga, pendamping suami, dan pengasuh bagi anak-anaknya nanti. Orang yang bahagia dalam rumah tangganya itu karena mengenal statusnya. Yang laki-laki pemimpin keluarga, kalau perempuan adalah ibu rumah tangga. Pertama, buranewe, botting buranewe, Muhammad Safa Abdullah. Makkukkue tannyani kallolo, tannyani remaja. Bukan lagi remaja liar dan lain sebagainya, tapi sudah berubah menjadi pemimpin keluarga. Bottingnge harus membedakan yang namanya pemimpin dengan bos. Pangka tu yaseng bos, bos rumah tangga. Maka tosi nulle nisengngi bos rumah tangga. Narekko engka makaja, bene maneng malawi, narekko engka makessing, lakkai maneng malawi. Contona, ipakkedalleki wija ki Puang Allah Ta'ala. Makkeda benena, "Pak, loka mannasu, engka anatta tonrangnge. Tonranni jolo ki saliweng ki terase." Sisenna yonrangngi ki bapakna, iya lapong anana, iteppatewi lapong anana, majago rana bapakna. "We makna, kesero nak muteme. Loka kumualai, mubissei, mucemme, mupamuji, mulai kappengeng." Yala siki-siki benena. Ibissai cemme, ipanguji, like and share. Sisenna engka to lalo makkeda tau lalo, "Weh, gertana inanae." Teppa mette magatti bapakna makkeda, "Iye, bapakna mupa magerta." Jadi ko magerta i anakna bapakna, akko teme anakna emmakna. Iya sebuah rumah tangga. Tapi yang dimaksud dengan pemimpin, Muhammad Safa, yang dimaksud dengan pemimpin, de'to tu nasare ku burane macca mannasu, burane macca massessa, burane macca mappabbiri, burane macca mappasa. Annasu di lale apa mappabbiri salina. Asessani iya pada mappasa. Itu namanya pemimpin keluarga, karena istrimu itu adalah ibu rumah tangga, tania pembantu rumah tangga. Nah, tuh. Engka tu mettoha burane, ale makkunrai maneng. Aga jamanna alena artis, aga yaseng artis, anre tinro sole. Masya Allah. Jadi Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu, keluarga bahagia itu, maaf, bukan cuma kenikmatan di atas ranjang, tapi kenikmatan membagi peranan. Annasuni idi, iyapa massessa. Appasani idi, iyapa mappabbiri. Itu namanya keluarga bahagia. Itu namanya keluarga bahagia. Kemudian yang kedua, botting makkunraie. Laki-laki yang tertampan nomor dua daripada ayahandamu adalah laki-laki yang ada di sampingmu sekarang ini. Beliau adalah mutiara sekaligus pahlawan hidupmu. Engka kejadian apa, Bu? Tinggal ini. Engka siddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka makkunrai pura laki-laki deceng kita matoanna. Narang iro lakkenna melli tana ki benre bolana. Conga-conga ko Dinda. Jadi sideppe tomatoanna iro makkunrai. Engka na siddi wettu maladde lasanna tomatoanna makkunrai. Lokka yolli. Attikaki mite bapakta muddani kapang ku di malasa. Makkeda ro makkunrai, "Dampa-dampa kasi jolo usalai bola, ko de'pi gaga lakkekku, nasaba engka ji pasenna lakkekku, makkeda aja lalo ndi musalai bola, ko de'pa gaga lesu pole sapar ko dalle." Sisenna bajanna lele ri pammasena Puang Allah Taala, tomatoanna makkunrai, lokka siolli. Attekaki mite tomatoatta, idi meni taji na de'ni patabbawa. Makkeda si de'ki si usalai. Akhirnya iyenna itu suro lokka mappissaki Nabitta. "Ya Rasulullah, dosa aga naruntu iyaro makkunrai? Meloni patabbawa tomatoanna, camopi salai bola, engka gare pasenna lakkenna makkeda aja lalo musalai bola ko de'ka gaga lesu." Makkeda Nabitta, iyaro tomatoa lele ri pammasena Puang Allah Taala ijamin ittama suruga. Magi na perlu cerita Pak, iya, Pak, Bu. Nasaba angka perceraian yang terbanyak di pengadilan agama sekarang ini bukan lantaran suami dan istri, niki nasabari jaja tomatoa. Nasabari jaja tomatoa. Nappi panni ke botting buranewe engka nabici botting makkunrai. Engka matu langkeng utama malga, rica ibu ini. Engka to bici sapisanna botting makkunrai. Jangan lupa subscribe, share and like. Engka to nabici botting buranewe. Subhanallah, langsung masuk YouTube. Polo ajena rosbang kasi lengeng-lengeng pasotinya. Niga ero jaja tomatoa. Jaja tomatoa. Jadi Bapak, jadi tomatoaki Oding dengan Doktoranda Haji Nurdin Ahmad, kita itu memberikan nasihat saja. Jangan ada keberpihakan. Subscribe. Sele bawani, jokka bawani, ade bawang tidak. Nasaba kamu nasipoji iye, tu sele binengi ni passarangi, ini tu misamani dosana. Bapak dan Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana surgaku, istriku adalah bidadariku, suamiku adalah mutiara sekaligus pahlawan hidupku." Itu namanya mola Nabitta. Yang pertama, mola Nabitta yaitu walisanan zakira, lidah yang selalu berzikir. Iyaro Nabitta ko nolli benena, desa nakkeda, "Eh Khadijah," bis, makkedami, "Ya Ummul Mukminin, eh indo'na tau mateppe." Nabitta ko yolli ki benena, de nakkeda, "Hei Muhammad," tidak pernah, tapi selalu dipanggil, "Ya Rasulullah." Narekko timu-timue makessing, insya Allah untuk YouTube. Tapi pasangkai bola batutta, kendaraanta, tanata, malua, narekko maja timu-timu makkunraie, maja timu-timu lakkaie, maka rumah tangganya bisa berubah menjadi baiti nari, rumah tanggaku nerakaku. Lalu saya bertanya sama Muhammad Safa, mau bahagia bersama istri? Mau, Pak. Oke. Ada pertanyaan saya. Aga ibaca narekko meloki saliwureng makkunrai? Sini, sini. Tidak bisa, apalagi master kesehatan nih. Masuk YouTube. Iya. Aku ibaca iyaro, insya Allah lahir anaknya, insya Allah anaknya pasti anak alim. Tapi narekko engka to melakukan hubungan badan dan baca iyaro, jaji anakna, anaknya pasti insya Allah maling-maling. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan. Ini juga syaitan. Jannibna syaitan. Jannibna syaitan. Jannibna syaitan. Jannibna syaitan. Ma razaqtana. Ma razaqtana. Tania marasa tengngarana. Ulangi ya, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Bisa mi dibaca nanti malam? Insya Allah. Kalau tidak, buka Google. Pasti ada di situ. Iya, perlu. Nasaba itu adalah sesuatu, iya keadaannya makkukue apalagi dalam COVID-19. Iyaro nanae narekko de gaga angajing-ajingenna, de gaga. Magaga tu idi, Pak, Bu, anakta monro ki bolae. Mega tomatoa nakenna darah tinggi, nasaba tu nanoko mi anakna, dan lain sebagainya. Tapi narekko anak yang soleh, insya Allah pengonra masigi. Sebab kenapa? Wettunna tenang bibi, dia membaca orang tuanya. Nih, cucuku yang cantik. Halo, guys. Di situ dulu tangannya. Nah, halo, guys. Jadi, Bapak dan Ibu yang dirahmati Allah, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muhammad siapa? Itu makkunraie. Bene, itu walina tu Puang Allah Ta'ala. Berhasilna, gagalna jama-jamammu itu berkat. Jangan lupa subscribe. Sebab itu makkunraie, Pak, Bu. Matareng yengkalinga paddoangenna, na iya paddoangenna Puang. Wettunna Nabitta menre langi pitu susungnge, tidak ada suara gemuruh yang didengar di langit ketujuh kecuali suara gemuruh doa perempuan. Itu makkunrai matareng yengkalinga paddoangenna. Nappa itu makkeda Nabitta, itu makkunrai ku mello doangngi, de tu naparellu mappalo pada-pada buranewe. Namu macawami termasuk to paddoangenna. Gora togi, keke togi, mananna togi, itu termasuk doa baginya. Jaji nappa tu makkunrai makkeda Nabitta, al mulku fi rizki, itu makkunrai datunna dalle. Datunna dalle. Itu makkunrai desi itu manenna makkunrai, mawatang mabbicara. Asal ngabbicarang na makkunrai malecca tu paja. Tapi syukur ladde'ki, Pak, narekko engka bola, narekko engka bola tu yengkalinga saddanna benena, nasaba magi aspu limanenna makkunrai ki bola pangolli dalle itu, pangolli dalle. Makkelo togi, gora togi, keke togi, alhamdulillah pangolli dalle. Nasaba narekko engka bola de nengka yengkalinga saddanna benena, malasa-lasa itu makkunrai. Nasaba ku to manenna makkunrai sehat itu nanenna. Wa'na makko malasa itu, ku ditambah teppata coba-coba mi. Ya. Engka na kejadian apa, Bu? Tengkalinga, engka kejadian. Engka kecelakaan, iro lalenna otoe, suami dan istri meninggal semua, hancur. Menurut dalam keterangan itu, di rumah sakit tidak ada keluarganya yang datang, sehingga ya praktekkan iro dibedah kepalanya, laki-laki dan perempuan. Mau dilihat sel-sel sarafnya. Ternyata makkunraie, hebatna makkunraie, sel jaringan saraf berbicaranya makkunraie egana yaitu 7.000 giga. Boh. Sedangkan buranewe hanya 1.000 giga. Jadi aja muharap kutu limanenna makkunraie mega datana. Ya kutu di buranewe de gaga. Jadi kutu limanenna, manenna memang karena 7.000 giga. 7.000 giga datana makkunraie sesso siwenni ro. Apa tu kapang di siuleng hanya 15 giga. Ya makkunraie 7.000 giga, 24 jam. Engka na kejadian, Bu, engka kejadian. Engka to sellebinengeng subuh-subuh lakkena jokka, sappa dalle, iyemi nalesu tette 10 wenni. Jaji ero benena kasi monri celalena ki bola, de gaga mabbicara. Lesu meni lakkena tuli mabbicara, mabbicara, mabbicara. Matinro lakkena tuli manenna mupi benena nasaba de nacappu datana. Ai kere-kere sisengngi lakkena mala tulu, nasio ajena, nasio jarinna, nessangngi naloroi ki bujungnge ki sedde bolana. Ananna memang ko tiawa tatte buani ko di tuli manenna. Naloro kasi ki bujungnge benena, kebetulan ero bujungnge marakko de gaga waina. Elepi watakko. Sisenna eleni, nawata'ni ro benena ki bujungnge. Masya Allah, tania benena menre, setang menre. Allah. Makkedai lakkena, "Niga iko?" Makkeda, "Iya na setang pengonrana bujungnge, eppa datu na tau monro na bujungnge, de gaga peddeka, benemu ni peddeka." Makkeda, "Maga memang beneku kuriawa?" De na wae tu manenna. Ternyata pada itu saddana makkunraie, metau setangnge. Jaji assaleng engka bola ko masetangnge, makarama, mappakere bulu, aja na mollirengngi sanro, unda mebbanu makkunrai mawatang maneng. Itu makkunraie luar biasa saddana makkunraie. Jaji ko tuli manenna makkunraie, insya Allah. Beda to corona. Saddana makkunraie. Jadi, Allah. Bottingnge Muhammad Syafa. Akki agamana Puang Allah Ta'ala engka yaseng cinta yang sakinah. Nasaba engka tu istilah cinta dalam ayat itu, sakinah, mawaddah, warahmah. Kalau sakinah itu artinya cinta yang membanggakan. Narekko mawaddah, yaitu cinta yang tidak akan kehilangan kekasih. Kalau warahmah, yaitu cinta yang tidak pernah pudar. Itu namanya warahmah. Contohna, mau masalah cinta yang sakinah. Kammana mannasu nanre benemu, iyaro orinna patang rupa lise'na oringnge, makkoca, mappota, mangu, mamata. Sapu-sapu ulunna benemu, padai makkeda, "Wendi, syukur ladde' kapang beneki ndi. Egana makkunrai mannasu tassirupa lise'na oringnge. Idi meni di mannasu patang rupa lise'na oringnge. Na metta-metta turu sappa nanre appakengnge." Aku wedding tanre ro demi membahagiakan, itu namanya cinta yang sakinah. Iye tosi burane degaga cinta sakinana, masala-sala si nasunna benena, nasokkasi alinrona, aga tolo jiko mannasu pada matu tappamu. Masya Allah. Aku wedding ero matu masaba nasu-nasunna benemu patang rupa lise'na oringnge, makkoca, mappota, mangu, mamata, anrewi. Tapi kama tongangi nanrewi lakkeku, engera lalo si panre tetra. Sama dia panre tetra sibuk tu, sibuk. Masya Allah. Ini yang pertama, kalau mau bahagia dalam rumah tangganya, padecengi timu-timutta. Nasaba itu timu-timue wedding jaji surugana lino yonroi gara-gara timu-timu, wedding to jaji nerakana lino yonroi nasabari timu-timu. Nah, terus lino. Yang kedua, apa modalnya Rasulullah? Yaitu qalban syakiran, hati yang selalu bersyukur. Jadi Muhammad Safa, yang wajib mencari nafkah itu adalah kamu, sedangkan istrimu hanya sunnah hukumnya. Jadi ko makkunrai hanya sunnah hukumnya mencari nafkah. Engka tu dua sifa'na buranewe nacacca Nabitta Muhammad Safa, yaitu burane maure sibawa burane passubu-subu dui. Aga yaseng burane maure, asal engka dui napole alena maneng pale kantongi. Namoi detektor ki polisi, de tolo le runtu ro dinna subu. Iyepa na melo mabbere dui ki benena, ku de melo pasae, surupi maroki proposal. Ogi jolo sangka alu maloki maneng jolo, bae, ina yaseng burane cilaka. Nasaba pura muniakeng benemu. Jaji ero matu Muhammad Safa ku joko sappa dalle niakengngi benemu. Narekko engka anakmu, niakengngi anakmu. Nasaba maga alena mutu musappara, nasaba magai wettumu ale-ale siddi mi laleng pappilaleng makkukue duanna dalle'mu. Ya. Niakengngi benemu. Jadi sifa'na burane cacca Nabitta, burane maure. Yang kedua, burane passubu-subu dui. Biasa 2 juta napoleang, 1 juta nassoroki benena. Makkutana benena, "Pegi lo 1 juta?" "Deh," makkeda, "dampa-dampaki di mega potonganna gaji, pattamaki langsung ko 1 juta." Haram hukumna burane passubu-subu dui. Tapi aja ni burane bae pada, namo makkunrai perlu te pada. Ya. Iya tosi makkunrai 2 juta boncing ki lakkenna 5 menne cappu irunangi 2 juta. Muhammad Rasul. Nasaba magi napi jokka sappa dalle lakkenna noto mabbali bola sappa inreng. Haram hukumna minreng makkunrai narekko de napedangi jolo lakkenna. Masya Allah. Kemudian yang terakhir, ngaji. Terakhir, Muhammad Syafa, yaitu as-sabru indal musibah. Sabbaraki mulai paccoba. Yaseng itu mega persoalan hadapi wettutta ale-ale, tapi lebih mega tu persoalan hadapi ko to berkeluarga. Siagi-siagi anatta, sikoto. Halo guys, jangan lupa subscribe. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Saya tidak menguji kamu, pasti sesuai dengan kemampuanmu. Jadi narekko engka to malampe umurna selebihna, itu berkat adanya kesabarannya. Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah, innallaha ma'as sabirin." Ello tuluko ki Puang Allah Ta'ala, sabbarakeng nennia sempajang, majeppunna Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Terakhir, Muhammad Safa. Makkeda Nabitta, tengkalinga maneng Pak Bu, terakhir nih ya. Makkeda Nabitta, "Tara ilallah fira fi siddah." Engngerangi Puang Allah Ta'ala ku manyamekko, Puang Allah Ta'ala pa mengngerakko narekko masussako. Tegi Muhammad Safa yengngerang Puang Allah Ta'ala, itu wettutta hubungan biologis. Wettumu ipannikka onnangnge, pasti passahadakko, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," nappa ipannikkako. Pada saat, maaf, spermatozoid mau menuju ke liang rahim, maka antarlah spermatozoid itu dengan membaca syahadat, supaya anaknya nanti pasti anak yang alim, pasti anak penghafal Quran. Amin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pada saat puncaknya yang dimaksud dengan kenikmatan, ta'arraf ilallah fi raha ya'rifka fi syiddah, engngerangi Puang Allah Ta'ala ku manyamekko, Puang Allah Ta'ala pa mengngerakko narekko masussako. Aga yellau, Muhammad Safa, pertama, e Puang, tawerekka wija mappasau nyamekki ninnawa pada toha nyamenna jama-jama ujama. Jaji anata narekko burane magerta, narekko makkunrai cantik, nasaba yellongeng cenning rara ki tengngana bombana nyamengnge. Yang kedua, e Puang, tawerekka si dalle wijakku Puang, pada toha nyamenna jama-jama ujama. Depa najaji ana engka memeng ni dalle e tajeng saliweng. Iye tauwe makkukue sarjana fi nana pada jamang. Iya makassi narekko depa najaji ana engka memeng ni jamang e tajeng. Nasaba mage, yelloki tengngana bombana nyamengnge. Yang ketiga, e Puang, tafassurka anakku, pole ki paremananna indo'na, pada toha nyamenna jama-jama ujama. Memmanai benena mangaleccu'mi nasaba nisseng pattauanna emmanakengnge. Yang keempat, tapessurka nyawaku pole ki watakkaleku pada toha nyamenna iye jama-jama ujama. Matewi, dena masussa nasaba nisseng pattauanna amadengengnge. Bagaimana masalah? Sudah dihafal? Siddi mua. Eh, Puang. Tawerekka wija mappasau nyameng kininnawa pada toha nyamenna iye jama-jama ujama. Eh, Puang, tawerengnga wija mappasau nyameng kininnawa pada toha nyamenna iye jama-jama ujama. Jama-jama ngabe baje ujama. Masya Allah. Bapak dan Ibu yang saya hormati, barakallahu barakallahu wa jama'ana bainakum fi khair. Allahumma alif qulubahuma Hardianti Oding wa Muhammad Syafa Abdullah kama alafta Adam wa Hawa, Yusuf wa Sulaiha, Muhammad Rasulullah wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah nikah yang diantarkan langsung oleh Bapak M. Arfi Amin. Semoga bermanfaat bagi kita semua, utamanya kepada kedua mempelai yang tentunya diharapkan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Tak lupa kami ucapkan kepada Bapak M. Arfi Amin. Hadirin yang berbahagia, ikkeng mai silise pangadereng, rennu makkirennu, rennu ribali rennu, tanrang rennu makkirennu. Ri wettu de napautongkoi gau'e, lebbi riolowi palettukekki lao ri idi maneng sining sumpu lolo giku makkeda engka ammana ada-ada tappasala pole ri pongkau'e, aja tabengngarengngi, nasaba idi rupa tauwe teppa sukkuki. Iya mua narekko iya mua taporennaui, iya memeng natu riporongenrongeng. Sengekka simata jarung, ubali sengeng tokki sipuppuru lino, sengekka ri golla kurampeki kaluku, nato siruntu ri lunrae, ufaggangkani bicarakku nasibawai warekkada. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salamaki tapada salama.